Ayatan nga gayem ken kakabsat, yabrasami kada kayo, iti parabor iti Diyos, nga isu iti amin nyo, sa di naman iti ayan nyo. Iti daytoy gundaway, iti uneg iti tallo nga bulan, adalen tayo, dagiti sasao, ni Apo Diyos. Nang nangruna, iti panagadal tayo, iti libro iti Apokalipsis. Tadagiti Apokalipsis, ibagada nga narigat, nga awaten, narigat at arusan. Yung iti daytoy gundaway, kitaan tayo, dagiti kalakkaan, nga panangawat tayo, dagitoy, nga sasao nga adda iti padto. Kino sa di naman itayan nyo itata, gagayam kinakabsat, adda kay man dita Canada, Toronto, Quebec, Winnipeg, Russia, itudmi iti panangkablao kada kayo. Daytoy nga gundaway, ket iti panagadal tayo, dagiti sasao ni Apo Diyos, mariknayo iti bangar, ken salunat iti na espirituan. Iti daytoy agundaway kadog ditoy ni Pastoroli na imbagnal damo. Kastamot pastor ni Apo Diyos ti Mataydayaw iti gundaway nga gadal tayo ti leksyon ken dagiti amin nga kakabsat ken gagayem nga mangpadpadaan daytoy nga panagadal ti eskwela sa Batina kablawang kayo na imbagnal daw yu amin kakabsat. Sagbay tayo nga agtuloy iti panagadal ayaten nga gayem ken kabsat. Umanaunay idatag tayo daytoy ken ni Apo Hesus. Kidawon kayo man, iti maysa a panagkararag. Pasuroli, idalan mo iti kararag. Kararag tayo. Naindaklan nga Dios sa mami nga nailangitan, agyamang kami ti panawen, nga ripaswen mi ti leksyon iti daytoy nga lawas tapnon kasta. Dagiti banbanag nga kayat mo nga maamuan mi, nga isuda ti mangted tinamnama, ken panagdakkel ti espirituan na panagbiag mi, magunudan mi ida. Ngarod, kang runaan na, idatag mi Apo dagiti bagbagi mi, paiwanan ken paidalan, babaen ti Santong Espiritu. Keto Dios, dalusan na kami, kadagiti mulit ti basol tapnon kasta. Sidadalos kami nga pagayosan ti bendisyon, taken Kristo nga Apo mi, dinawat mi amin dagitoy. Amen. Amen. Iti daytoy nga umuna nga adal tayo, iti Paulo na tadalan tayo, ket ti Ebanghelyo manipod Patmos. Kitaan tayo no kasatno nga na ito iti damag kini Juan, kenuan niya tinapasamak iti Patmos, kenu apay nga adda isuna sa jay. Tadaytoy iti panglukat nga adal tayo, babaen iti panagadal tayo, iti libro, iti Apokalipsis. Pasurole, anya iti pakaipunganan iti adal tayo. Iti daytoy nga lawas. Iti na kabsat, makipagukag kayo, iti nasantuan na kasuratan kada tayo. Wen, masarakan daytoy jay libro ti Apokalipsis, Kapitulo 1, versikulo 3, akastoy ti mabasa. Nagasat ti bumasa ken nagdingeg, kadagiti sasaw ti padto. Ket salumitmitanda, dagiti banbanag anay surat ken kuana, tati panawen asidegen. Pastorole, ada ti tallo nga banag dita, nga ibagana nga nagasat. Tanukit kitaan tayo ay tayo nakabsat, iti sao nga naggasat, ket daytoy, adda iti ayan iti sao na Apo Hesus, iti sermon na iti bantay. Dagiti agbalin nga nagasat. Ket anya kadi iti kay papanan na iti nagasat. Daytoy ket naala iti Grego nga sao makarios kay nasawen naragsak. Happy. Tadaytoy nga banag agbalin nga naragsak iti maysa nga tao no anya iti banag nga mapasamak ken kuana. Anya dagiti tallo nga paset dita pastor nga no apay nga agbalin nga nagasat no adalan ta iti padto. Wen pastor, makitak ditoy dayjay umuna kunana ket bumasa, may kadua, dayjay agdengeg, ken mangsalumet-met ti padto. So kitaan tayo dita ay ito nakabsat, adatalo nga banag, asigun iti nakita tayo di teksto, nagasat iti bumasa, nagasat iti agdengeg, ken nagasat iti mangsalimutmet. Tadaytoy nga gundaway ito nakabsat, agbalin tayo nga nagasat, no imutiktikan tayo nga nasayaat iti sao, ni Apo Hesus. Iti daytoy nga gundaway pastor ket iti libro ta Apokalipsis ta dadalen tayo. Ket iti panagadal ta iti Apokalipsis ibugasan sukimaten ken kitaan tayo no anya dagiti linaon na dati libro iti Apokalipsis ta ngadto may bagada ket narigat nga awaten daytoy nga libro ken duma agsisimparat iti panangipatarusda. Iti nga gundaway,
ta no anya iti buya da iti libro iti Apokalipsis. Pastor, mano ka di nga kapitulo iti libro iti Apokalipsis? Adda iti upat nga nakabingbingayan na pastor, iti nakabuya iti libro ti Apokalipsis. Nga madda iti 22 nga kapitulo iti libro ti Apokalipsis. Deji muna nga nakabingayan na daytoy pastor ket masarakan ni jay libro ti Apokalipsis kapitulo 1 nga ingana iti kapitulo 3 bersikulo 22. Ket idi daytoy nga paset makita ta ipakita na dayjay napateg kay naduma-duma nga sitwasyon dagiti iglesia iti pakaistoryaan da. Well, ken iti may kadua nga panakay siggay na daytoy iti nakabsat ket iso iti masarakan iti kapitulo 4 1 ingana 11-19. Kaditoy iladawan na met nuan niya dagiti napasamag iti pakaistoryan iti iglesia ken anya dagiti agtultuloy nga mapasamag iti masangwanan. Anya pa iti may katlo pastor? May sapay pastor ket masarakan ni jay libro ti Apokalipsis kapitulo 12 bersikulo 1 nga ingana iti kapitulo 14 bersikulo 20. Ket daytoy may sentro iti dakkel pa nagbinusor manipo di jay panawen ni Hapo Isus nga ingana iti may kadwa pa nagparang na. So kikita na daytoy nga panaka sigga-siggay na pastor ket nalakatay nga mawatan. Iti maudi nga paset na manipod kapitulo 15 1 ingana 22-21. Daytoy met ket isu iti nakabuyaan na may papan iti mapasamag iti panungpalan. So nga ito nga gagayam kan kabsat. Daytoy kapitulo iti Apokalipsis manipod 1 ingana 22 dagitoy ket addaan iti upat nga paset tapno iti kasta nalaklaka tayo nga maadal. Umuno na nga paset na daytoy manipod kapitulo 1 ingana 3:22 nga iso iti buya na daytoy iti iglesia. Iti may kadwa nga paset na 4:1 11 ingana 19 daytoy met ket iso ti pakaistoryan dagiti iglesia nga adda ti kay papanan na iti masangwanan. Ken iti may katlo 12:1 ingana 14:20 ito'y nga makita nga nakasentro iti panagbinusor iti naimbag ken dakes ingana iti may kadwa nga yaay ni Apo Jesus. Ken iti maudi na nga paset na daytoy iti 15:1 ingana 22:20 ket makita tay ditoy tinakasentruan na daytoy ket isu iti pasamag iti maudi nga tiyempo. Pastor, yan tangay ta adadalan tayo iti libro iti Apokalipsis. Iti saludsod nga itan tayo apay ta libro iti Apokalipsis. Apay ta libro iti Apokalipsis ayten nga gayem ken kakabsat. Anya dagiti banbanag nga maadal tayo dito'y libro iti Apokalipsis. Anya kadi iti lugar nga naka-aramidan na daytoy pastor. Wen pastor, nalawag unay nga amu tayo daytoy nga ijay Patmos. Kay nasa wen may sa daytoy nga isla nga adu ti nakaaramidan nga batbato nga masarakan ijay Aegean Sea. Daytoy ti pakasarakan na pastor. Daytoy nga lugar isu iti nakabuklan na no kikitaan ta pastor tata daytoy nga lugar iti Patmos ket daytoy iti makina abagatan. Apased iti Turkey nga isu iti nakabuklan na daytoy. Isu nga ayten nga kakabsat daytoy iti nakabuklan na daytoy nga libro. Ken pastor, sino kadi dayjay emperor idi nga agdama? Nga isu iti agar-ari iti panawon ni Juan. Iti panawon ni Juan, iti magdama idi nga emperor ket nagan na ket Domitian. So daytoy iti nang parigat ken ni Apostol Juan iti Patmos. Daytoy ay ito nakabsat. Studio ko na ni Pastor Rolly nga ti agar-ari idi ket isu ni emperor nga Domitian. Ket ni emperor Domitian idi ito nakabsat isu iti nangibuleng. Yamo no miso dayjay so kay nakabsat isu ti nangibuleng ken kuana ijay nga lugar. Ket ditoy met laeng daytoy mo lang emperor anya pa tinarabin ta pastor. Hangkitin isuna iti nangi tapwak. Kini
Juan iti agburbureg nga lana nga adda iti silyase. Wen, Pastor. Ket idin nga daytoy nga emperor ket idi nga makita na nga saan mo't nga makulanitan. Hangin din pastor no agburbureg iti lana ket may kabil ket may isa nga banag makulanitan. May katikudil na. Ya, wan. Kit idi nga makita da daytoy na iti nakabsat nga idi makita da nga ni Juan saan mo't nga makulanitan kasuman lang aglanglangoy ija ayan tila nang agburbureg. Daytoy ti may isang nga rason pa pastor nuapay nga inbuleng da ijay Patmos ni Juan. Lugar nga maysa nga saan ang makay-ayo nga pagyanan. Tanu adda ka iti panawon dayjay pastor adda ka nga panawon jay kapadam iti maysa a kriminal. Ket itatan na ito nga kabsat, nga tangay ta nakita tayo, daytoy iti lugar nga nakaaramidan na ti libro ti Apokalipsis. Iti sumarno nga suludsod, sino iti nang surat daytoy pastor? Awan sa bali, Pastor, nga nangisurat ti libro ti Apokalipsis no saan nga ni Apostol Juan met laeng. Nga isu iti maysa kadagiti na deket nga adalan ni Apo Jesus. Daytoy iti bagbagada nga ay-ayaten nga adalan. Ta isu iti nagsadag iti barukong niya po Diyos. Iso nga di English ko na John the Beloved. Kuna na di English, Pastor. Kaya daytoy kakabsat, gaputa nakita tayo iti lugar nga nakaaramidan na no siya sino iti nagsurat kanitatan, Pastor, anya ka diti kay papanan na iti Apokalipsis. Tayo ito nakabsat kan kanito kitaan Apokalipsis kuna tayo, dahito iti maudi nga libro nga adda iti Biblia, anya ka diti kay papanan na, Pastor, iti libro nga Apokalipsis. Wen, Pastor, napatigunay nga amwen tayo kakabsat, iti kay papanan ti libro ti Apokalipsis, nga tiket na saritaan ket iti Grego nga sarita Apokalipsis. Nga tiket na saritaan uncovering or unveiling. Nga no Ilocano tayo panang ngikat ti abong. Wen, panang lukais kuma. Dayjay iti kayat na nga saritaan kakabsat. Ket no daytoy nga rod, Pastor, ket panangikat iti abong. Anya iti makita no may kat iti abong. No kusparingan daytoy nga lamisaan. Inabungam dayta. Ikatab. Hangki din. Dayjay malukaisan. No malukasan. Kunada. Ket daytoy ay ito nga kabsat. Anya ka diti malukasan iti libro iti Apokalipsis. Pastor. Wen, no malukasan iti libro ti Apokalipsis, makita tayo dito nga umuna, dayjay kababalin ken kabibiyag ni Apo Jesus. Nga isu iti sentro iti libro ti Apokalipsis. So ano kita na nga rin iti Pastor, iti malukasan dita ket ni Kristo nga mismo. Nga isu iti linaon iti libro iti Apokalipsis. So nga ayaten nga gagayem ken ni kabsat. Iti napateg nga makita tayo dito libro ti Apokalipsis ket isu ni Kristo. Adu dagiti inaramat na nga balbalikas, nga saso, nga simbolo, ngem iti malukasan ditoy ket ni Kristo nga isu iti mangi salakan. Dayjay iti kinapateg na ditoy. Ken anya pa iti makita dijay, Pastor? Halangan ni Kristo anya pa? Iladawan na, Pastor, no kasano daytoy nga ay aywanan ni Apo Dios dagiti tattao na iti dayta panawen. Ken uray pa iti panawen tayo, ni Apo Dios ay aywanan na tayo. So ano, kita nyo dito ito nakabsat, panang kita tayo ken Kristo, ken saan lang aday jay, no dikit di, no kasat no, nga ni Kristo katartarabayan na, dagiti tattao na iti kamodyanan nga tiyempo. Okay. Ken halang aday jay, Pastor, no dikit di, makita tayo pa dito ito nakabsat, nga makita tayo pa iti kababalin ni Kristo, iti galad na nangato nga padi iti langit, Pastor. So nga, daytoy ay nga kakabsat iti gundaway nga makita tayo iti libro iti Apokalipsis. Itatan, kasano tayo nga makita iti kinatalagad na, kanya ka iti panggap. Ay ito nga kabsat iti libro iti Apokalipsis. Pastor, anya ti panggap iti libro iti Apokalipsis? Iti panggap ti libro ti Apokalipsis, Pastor, ditoy, makita tayo nga iti sentro ken panggap na daytoy
kuno kasano nga impakita ni Apo Isus kada tayo, kadagiti tao, dagiti naduma-duma nga pasamak iti libro ti Apokalipsis. Pastor, kita antaman iti Kapitulo 1, versikulo 1, iti libro ti Apokalipsis. Ito nakabsat, makipagbukrad kay kada kami, tamni ti kasta, daytoy pananglukat tayo, kun panangim amumi kada kayo, iti libro, iti Apokalipsis, ket maikan tayo, iti nananay nga panakaawat. Anya ti kunana iti umuna nga bersikulo, Pastor. Iti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 1, versikulo 1, kasto iti mabasa, paltiing ni Jesucristo nga inted ti Dios ken kuana, tapno ipakaamuna kadagiti adipen na dagiti banbanag. Isuda maramid to iti mabiit, ket isu ited na pinaibagana gapu iti anghel na iti adipen na akuan. Bon, Pastor, kita tayo man, ay ito nakabsat. Kunana di jay bersikulo no, kahit kuman iti italmag iti maysa nga paset na daytoy. Kunana ditoy, tapno ipakaamuna kadagiti adipen na dagiti banbanag. Anyan nga nagmayat ay ito nakabsat. Iti ilukat na iti libro iti Apokalipsis. Pastor ko na tapno ipakaamuna kadagiti adipen na dagiti banbanag. Kaya nang nga sa una iti nakabsat. Iti libro ti Apokalipsis iso daytoy iti pannakalukais dagiti banbanag nga mapasamak. Nga ipakaamuna, Pastor, kadagiti adalan na. Dagiti adipon na. Iso nga, may isa dahito kakabsat na gundaway. Nga dahito libro iti Apokalipsis, mangted kada tayo iti nananay nga panakaawat. Kasano dahito, Pastor, nga makita tayo iti nananay nga panakaawat na dahito? Makita tayo, dahito Pastor, iti nananay nga panakaawat tayo, tangamin nalukasanan, makita na, impakita na, dagiti mapasamak iti masangwanan. Kati jay, ilawag na met, kinipalawag na, nga niya po Diyos, isuna iti nakitinggal dagiti amin nga banbanag, Pastor. Well, so kung makita tayo din ng kapsat, naipakita ti masangwanan, kun ni Pastor tatay no, nasurutan nyo ay din ng kapsat, iso iti makitengel kadagiti mapasamak iti masangwanan. Kaya nasawon, no tengel na ti mapasamak ti masangwanan, oray pa iti biyag ko, iti biyag mo gayam, tengel dayta ni Apo Diyos. Ken hanlaan nga dayjay, Pastor, no dikit di mangtedpay iti inanama, kadagiti tattao na, kadagiti mapasamak iti masangwanan. Kaya nangur nga sa una iti nakabsat, hana ngagbuteng, saan kay ngagbuteng, ta iti masangwanan, kadwa tayo ni Apo Isus. Anya pa iti makita pa Pastor? Makita pa dito, Pastor, ket dayjay nagimbag niya po Diyos, tapatalgedan na nga nananay, kadagiti tattao na, kadagijay mapasamak ti masangwanan, tapno saan tayo ngagbuteng. Uy. Kaya nangur nga sa una, Pastor, agsadag takin ko na. Uy, Pastor. Kaya nangur nga sa una iti nakabsat, awan ti pagbukngan tayo ti masangwanan, no addatay nga nakasadag ken Apo Isus. Iso nga, nadyo muna nga pasit na kunana jay, ipakaamuna dagiti banbanag kadagiti adipon na. Then, anya pa iti makita ta, Pastor, may kadwa, iti mo lang nga bersikulo. Di makita pa dito, Pastor, ket dayjay kunana ditoy nga inaramad na nga sao, nga isuda maramid to ti mabiit, ket isu ited na, ket paibaga na gapu kadagiti anghel na, iti adipen na nga Juan. Kaya nasawen, no kitaan tayo gabsat, ipakita na dayjay buo nga buya, iti Apokalipsis, babayin iti na duma-duma nga simbolo, Pastor. Well, so nga no, kitanta ditoy, Pastor, nangaramid iti simbolo ni Apo Diyos tapno idanon na, dagito'y balikas iti libro ti Apokalipsis. Kit kunana pa iti dyan, kunana ti Pastor, nangnangro na di maudi kunana, kit iso, inted na, kit pinaibagana, gapot yang anghel na, iti adipen na awan. Kahit kuman nga italmag, Pastor, ay ito nakabsat, nung kita nyo di bibilayo ko na, pinaibagana. Kaya nang nga sa uwan, daytoy iti danon mo. Naggapuan na di mensahe, Pastor, naggapuan na iti nakabsat, naggapu daytoy kini na Apo Isus, kuna na pinaibagana. Hakitin no, dati ibilin mo, Pastor, kuna na, ibagama. Hakitin na iti nakabsat, no, dadagiti ibilin nyo,
kathanyo nga masango, ibagaman, di ba? Kung tayo, ngam dito nga mismo, kuna na pa Isus iti anghel na paibagaman. Iti English kuna na kat signified. Dito ito na kapsat iti Grego, iti inusar na dito kat simanyo. Kaya na nga sa uwan, panangipakita, pastor, dagiti banbanag nga dito'y Apokalipsis, nga inarama na dagiti simbolo. So nga ito nga kapsat, basahan tayo iti libro iti Apokalipsis, kaduan na nga basa tayo dito'y kat dagiti simbolo. Tapay ito nga kapsat, daytoy iti pinaaramat ni Kristo abalikas kadagiti tattao na. So nga, anya pa iti makita ta pastor Riday, nga kababalin daytoy libro iti Apokalipsis. Makita pa dito'y pastor nga napatigunay nga di Dios. Impaibaga ken ni Hesukristo ket ni Hesukristo imbagana mo ken ni Juan tapno mapaneknekan dayjay testimonyo ni Apo Dios may papan kadagiti masangwanan nga banbanag. So ano, kita dito nga roda na ito nakapsat, sala nga dayjay testimonyo na Apo Dios ti pasamak ti masangwanan banbanag no dikit di lapudan na pay iti pan nakatiritir dagiti kinapudno nga maidanon. Correct. Babaan di panangaramat na iti simbolo ay ito nakabsat, han mo pulos nga mabalusingsing, masukatan iti kay papanan na daytoy. Tainted daytoy ni Apesos kadagiti tattao na ni Juan, tapno iti kasta into numalukasan ti kinapudno ni kaanuman saan mo pulos nga balbaliwan iti linaon daytoy nga kinapudno. So ano, makita ta dayta, pastor, anya pa iti makita tayo dita. Daytoy ket pakaistoryahan pa pastor iti anya Pan nakaisalakan. Panangisalakan na kadagiti tattao iti masangwanan. Okay. Anyan nga nagsaya daytoy ket may sapay daytoy pastor, hanlaeng nga dayjay kinatalged dagiti pasamag iti masangwanan, sanla nga dayjay kinatalged dagiti sasaw nga naaramat. No diket di natalged pay pastor iti panangkablaaw iti kina Dios. Tada ito'y anya ti saritaan na iti Apokalipsis 1:8. Tada ito'y Apokalipsis 1:8, makita tayo dito ito nakabsat nga adda iti panangkablaaw iti Dios Ama, Anak ken iti Espiritu. Natalged da ito'y. Anya ti kunana pastor iti panangkablaaw iti Ama, iti Apokalipsis 1:8. Basahin tayo kakabsat, ijay Apokalipsis Kapitulo 1, versikulo 8. Akastoy ti mabasa. Siyak ti Alpha ken ti Omega, kuna ni Apo Dios. Ti adda ita, ken iti adda idi, ken ti umayto, ti man nakabalin. Amin. Anya iti inaramat iti Ama nga may isa nga titulo na dita nga bersikulo pastor. Ti makitak dito pastor, dayjay sao nga Alpha ken Omega. Pangrugyan ken paglipasan. Dayta ti inaramat ni Apo Dios nga titulo na. Iti daytoy nga teksto tayo. So ano kita tayo dito ay ito nakabsat. Iti inaramat iti Ama nga may sapay nga titulo na daytoy ket isu iti kunana dito na santuan nga kasuratan. Ti adda ita, ti adda idi, ken ti umayto. Daytoy iti panangkablaaw iti Ama, iti libro iti Apokalipsis. Anyamot iti inaramat pastor iti anak nga panangkablaaw na. Daytoy ket masarakan iti Apokalipsis 1 bersikulo 5. Basahin tayo kakabsat. Ketaggapu ken Hesukristo ti matalek a mamaneknek iti inaunang anak dagiti natay. Ken ti aguray kadagiti ari ditoy daga, iti dayjay mangdungdungo kadatayo, ken nang lukat kadatayo kadagiti basbasol iti dara na metlaeng. So makita jay pastor nga tinaramat na daytoy nga anak, Dios anak, isu dayjay matalek apam maneknek. Tinaramat na ditoy ay ito nakabsat, mataleg apam maneknek, anya pay, isuna iti kuna na pa dito ay ito nakabsat, inauna nga anak, kadagiti natay. Ken anya bay kuna na, agturay kadagiti ari ditoy daga. Daytoy mo't iti inaramat na nga
panangkablao iti Ama. Anyamo ti panangkablao nga pastor iti Espiritu Santo. Ti panangkablaw ti Espiritu Santo absat ket masarakan ijay libro ti Apokalipsis kapitulo 4 bersikulo 5. Luktan nyo kagabsat dagiti Bibliayo ta makipagbasa kayo kanyak. Kapitulo 4 bersikulo 5. Ket iti trono rumrumwar idi dagiti kimkimat ken timtimek ken gurguruod. Ket adda idi pito a pagsilawan nga apoy asumsumged iti sangwanan ti trono nga isuda dagiti pito nga espiritu iti Dios. Kahit nasawen Pastor Marvin ditoy ti kablaaw dayjay Espiritu Santo ket si bibiyag nga aggargaraw kadagiti pito nga iglesia iti panawen ni Apostol Juan. So kitkitatang ditoy pastor dati libro iti Apokalipsis iti pananglukat na daytoy inyam ammo ni Juan iti kina Dios. Iti Dios Ama, Dios Anak, ken iti Dios Espiritu. Nga isu daytoy iti nangted iti kablaaw kadagiti iglesia kadagiti agbasa ti nasantuan a kasuratan. Pastor, anya kadi iti nangruna nga pasamak iti libro iti Apokalipsis. Tadaytoy ket manipod iti rugina, iti nagrugi, ken manipod iti naglipas. Anya iti natalged nga pamaneknek daytoy nga libro iti Apokalipsis. Anya dagiti pasamak. Daytoy ket masarakan iti Apokalipsis 1:7. Anya ti kunana pastor? Basahin tayo kakabsat ijay kapitulo 1 bersikulo 7. Adtoy isuumay abuyugan dagiti ululep ket makitan to dagiti suamin amat mata. Ken kastamet dagiti nang duyok ken kuana ket dagiti suami nakapkapututan ditoy daga agdungaw danto gapu ken kuana kasta kuma. Amen. So nga makitak ditoy pastor iti kapatgan nga pakaisentruan iti libro ti Apokalipsis kasi sudayjay yaay ken panagsubli ni Apo Hesus. So makita tangro dito pastor, umunapay laeng dayjayen panagsubli ni Apo Hesus. Dahil iti kong kunana nga prologue itoy ayan iti libro iti Apokalipsis. Iti kamo dyan namot pastor ijay Apokalipsis 22:20 ket kuman nga basahin ko na timang saksi kadagitoy nga banbanag wansyak umayak adagos. Amen. Umay ka Apo Hesus. So makita dati ti pastor manipod idaglukat iti libro iti Apokalipsis dayjay keynote address ket isu ti ay ni Kristo. Idaglipas iti maudi nga kararag iti libro ti Apokalipsis in patalged namanen iti ay ni Kristo. Isungayatan nga gagayem ka nakabsata natalged unay nga iti linaon na daytoy libro ti Apokalipsis manipod rugi inga naglipas itoy in patalged na iti ayat ni Kristo sanla nga dayjay no dikit di in patalged na iti may kadwa nga yaay na tapno umay na laen dagiti anak na. So iti daytoy ay ito nakabsat iti damag anamnama nga naggapu iti Patmos ket isu dayjay panaguray tayo iti natalged nga yaay ni Kristo. Sanla nga dayjay ay ito nakabsat awan kadi iti pagbutngan tayo nga sumango ti masangwanan tati presensya ni Apo Dios ket natalged ken adda kada tayo. O ito nakabsat mabisan kay man iti maysa panagkararag. Bendito nga Dios amami anay langitan. Agyaman kami iti banghelyo nga naggapu iti Patmos. Nga ditoy nakita mi no kasatno iti kinamanagayat iti Dios kada kami. No kasatno nang en patalged iti masangwanan nga kadwa mi isuna. Sapay kadi ta bendisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Taday iti dawat mi itinagad na po mga Jesus. Amen. Ayaten nga gayem ka nakabsata into no sumaruman nga panagadal awisan ta kay manen iti panagadal tayo iti libro ti Apokalipsis tapno masukimat tayo no anya iti kinatalged iti ayat ni Apo Dios kada tayo. Dios tagngina amin kada kayo ayaten nakabsat. Pastor, thank you very much. Salamat Pastor.